Salut à tous et bienvenue sur Restauration 600DR, épisode 8 de la saga. La dernière fois, on a tombé le moteur. Aujourd'hui, on tombe le haut. Wouhou! Allez, c'est parti! J'ai pas l'habitude de faire ça. Même ça me saoulait quand je regardais ça sur d'autres vidéos, mais là franchement juste un petit clin d'œil quand même à tout le monde, vu que maintenant on est 216 dans le garage. Bah du coup finalement je me dis que c'est pas trop mal ce que je fais, et ça c'est super bien parce que j'y prends autant de plaisir moi à faire ma mécanique que à le partager, hein, à faire mes vidéos. Du coup, quoi que je fasse, en fait, je me régale, je m'éclate. Et donc, n'hésitez pas, venez, il n'y a pas de souci. Plus on est de fous, plus on rit. Encore une fois, je vous l'ai déjà dit, hein, je ne suis pas un expert, donc je suis qu'un amateur, un amateur dans tous les sens du terme, un amateur qui aime ce qu'il fait, mais un amateur qui ne connaît pas grand-chose, mais qui s'intéresse beaucoup et qui est content d'apprendre. Voilà, allez, pour le coup, on a dit qu'on enlevait la culasse, c'est parti! Voilà, donc vous l'aviez vu en fait, vous l'aviez vu lors de la vidéo précédente. J'avais tombé le moteur était posé sur l'établi, donc de toute façon je ne fais rien sans vous montrer. Donc c'est exactement comme il était la dernière fois, j'ai juste remis le décompresseur, mais je vais l'enlever. Et donc on va enlever la culasse, c'est-à-dire qu'on va tomber déjà les deux caches culbuteurs ici, et on va démonter, en fait dévisser tout ça. Juste une chose, hein, normalement ça peut se faire moteur dans le cadre, on n'est pas obligé de tomber le moteur pour enlever la culasse, heureusement, sinon ce serait un peu le bordel. Donc il faut juste déposer les caches latéraux, la selle, le réservoir à essence, décrocher donc les câbles de décompresseur. Retirer le boulon de la pâte de fixation supérieure du moteur, c'est-à-dire celui qui était là en fait, hein, celle qui était là. Et après, c'est tout bon, on peut l'enlever. Retirer les deux bouchons du couvercle d'alternateur et comme pour un contrôle de jeu aux soupapes, amener le piston au point mort. Ah oui, alors ça c'est le fameux outil que je voulais me faire la dernière fois, que j'ai pas fait. Et manque de bol, encore dimanche. Je vais dire, c'est bon, j'enlève la bougie, j'y suis. Vous allez dire, lui c'est bon quoi, dès que c'est dimanche, il fait plus rien. Donc là, tant pis, je vais rester dans le garage, je vais me lever dans le garage, je vais me faire mon outil vite fait, histoire de pouvoir dévisser cette partie-là. Ici. Voilà, c'est ici en fait, hein. Déjà elle était bien frappée, donc pourtant c'est pas moi qui l'avais fait, hein. Ça a dû être, je pense qu'il y a quelqu'un qui a dû le faire avant moi, forcément, et qui a dû bien galérer parce qu'elle a un peu morflé déjà aussi, donc j'ai essayé de moi pas la niquer plus que ça. Apparemment c'est un peu arrondi à l'intérieur, je vais faire un truc pour pouvoir rentrer dedans et le rentrer dans une douille en fait, une vieille douille que j'ai de clé à choc. Voilà, donc j'ai fait, putain c'est chaud quand même. J'ai fait une pièce en fait comme ça, voilà, donc vous voyez ça rentre en fait, voilà, ça rentre pile poil dans le bouchon, et avec une clé à douille donc de 27, donc je fais une douille de 27, j'arrive à le prendre en fait directement à le rentrer. Donc avec la clé à choc, j'ai essayé de le démonter comme ça. Parfait, donc ça je peux l'enlever. Ok, donc ça sera pour faire tourner justement pour mettre le point moro, on verra ce que c'est exactement, on en parlera. Ensuite, l'autre bouchon qu'il faut enlever, c'est celui-là, pour voir le T en fait, pour le point moro. Mais ça a été serré comment ça? Ok. Et comme pour un contrôle de jeu aux soupapes, amener le piston au point mort aux fins de compression pour qu'aucune des soupapes ne soit enfoncée. Alors pour l'amener au point mort, on va faire tourner avec une clé de 17 ici, et on va vérifier en fait par la trappe là, vous voyez pas bien, mais je vous montrerai quand ça y sera, qu'on a bien le T en fait de point moro. Donc bon, dans le sens inverse des aiguilles d'une montre forcément, dans le sens de rotation du moteur, tout en décompressant normalement, mais bon, on ne peut pas décompresser. Là il y a des vis, je vois des vis, je vois un trou. Encore des vis, encore un trou, voilà. Là, ça y est, vous voyez, là je vois mon fameux T. Ok, vous le voyez aussi, parfait. Enfin, maintenant que j'ai mis le piston au point moro, je vais tourner le moteur pour que vous puissiez voir correctement, sinon vous n'allez pas voir grand chose. Et surtout, je vais vérifier, je vais ouvrir les caches culbuteurs parce qu'ils disent qu'il faut s'assurer que le culbuteur n'enfonce pas les soupapes. Sinon, il faut refaire un tour complet des vilebrequins. Oh putain, ce que je vais faire, je vais déjà enlever par contre, alors ouais. Donc j'ai dit, on va enlever les caches de culbuteur déjà pour commencer, pour être sûr que les culbuteurs n'appuient pas sur les soupapes. Là, il fallait même le faire avant de faire aller sur l'alternateur. Il fallait même faire ça normalement avant de mettre le point moro. Bon, je l'ai fait maintenant. Je pense pas que ça soit dramatique. Hein. Oh. Le problème de ces vis, c'est que ça m'a pas l'air super solide à chaque fois. J'ai toujours peur de les foirer. Voilà, donc j'enlève les deux bouchons, les deux trappes de visite des culbuteurs.
14A, 14A, ouais c'est les mêmes de toute façon, donc c'est bon. Donc non c'est bon, ça appuie pas sur les soupapes, j'ai pas l'impression. Ok, donc on va juste enlever ça. Voilà. En allant des bords vers le centre, débloquer puis retirer les 12 vis fixant le couvercle de culasse. Alors 12. Bon remarque elles sont marquées, hein. Chaque fois elles sont marquées sur la revue technique. Par contre des fois il y a des rondelles, des fois il n'y a que la vis. Donc je vais... Donc on a dit... en allant des bords vers le centre. Donc on va d'abord enlever celle des bords. Donc on va commencer par celle-là. Inutile de retirer la vis à tête creusée repérée B sur la photo 41. Donc celle-là on va pas l'enlever puisque c'est celle qui sert uniquement à caler l'axe du culbuteur d'échappement. Oh putain ça commence bien. Bon. Bon je vais desserrer petit à petit. Donc celle-là, je sais pas s'il faut l'enlever ou pas. Elle a l'air d'être un peu dans le vide. Celle-là. Puisqu'on a dit l'extérieur avant. Forcément, quand le moteur est pas fixé, c'est un peu plus compliqué, mais bon, ça va, c'est pas la mort non plus. Ah oui, il y a des rondelles. Alors, pour la petite histoire, je me souviens que quand j'étais jeune, j'avais pété, je savais pas ce que c'était, je savais pas que ça s'appelait comme ça, et j'aurais été un peu plus inquiet si j'avais su ce que c'était. J'avais pété la chaîne de distribution, figurez-vous, donc je l'ai changé, on a changé avec un pote devant chez lui, enfin un truc de l'au-delà. J'avais déjà la revue technique à l'époque, parce que bon, de toute façon je l'avais fait avec, hein, mais j'en étais pas trop mal sorti finalement, puisqu'elle avait reroulé. La bécane, je sais même pas comment on avait calé tout ça, la distribution. Ma foi, maintenant ça me... Quand j'y repense maintenant, ça me fait vraiment délirer, quoi. Mais bon, toujours est-il que je me souviens l'histoire, il y a la pâte à joint, et je sais pas combien. Voilà, donc on enlève toutes ces vis là, on va tout les visser, moi je fais ça va plus vite. Bon, cela dit, après je me souviens, j'avais fait changer, c'est pas celui d'origine ça, le couvercle de culasse. Enfin la culasse même a été changée, mais ce coup-ci j'avais fait faire par un garage qui m'avait mis une culasse d'occasion, je sais moi le bordel. En tout cas, moi quand je vois la moto, je me dis vraiment que je m'étais fait avoir, je pense au niveau du kilométrage, parce que péter la chaîne de distribution déjà, je devais avoir 20 000 bornes. C'est gavé les pâtes à joint, c'est vrai qu'il y a la pâte à joint en fait, il n'y a pas de joint. Je pensais qu'il y avait un joint moi en fait au niveau du couvercle de culasse, en fait il n'y en a pas, c'est la pâte à joint qu'il faut le faire. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Con. Là quand j'ai l'enlève trop, putain je suis con. Celle-là, j'avais dit que c'était pas la peine de l'enlever, je l'ai enlevé. Et en plus je crois que je l'ai enlevé en premier. Hein. Merde, con. Ben, je vais la remettre du coup, c'est pas la peine. Alors, retirer le couvercle de culasse, si nécessaire, le décoller par quelques coups de maillet. Non, ça va pas ou quoi. Voilà. Ok. Et voilà. Tadam. Ouais, vous voyez, la chaîne, elle est quasiment neuve. Forcément, je l'avais changée. C'est moi qui l'avais changée. Voilà. Et par contre, je me rappelle absolument plus comment j'avais fait. Bon, voilà. On va virer toute cette pâte à joint, là, parce qu'il y a la pâte bleue, la pâte noire, il y en a un paquet. Alors après, ah ben non mais je suis bête moi, la culasse avait été changée après que j'ai pété ça moi, hein, puisque... Ouais je me sens. Ah oui en plus il y a l'huile que j'ai mise. Ah ben non elle ne passe pas par là l'huile. Je vais virer la bougie parce qu'elle est quand même toute neuve, j'ai pas envie de l'abîmer. Voilà donc déjà le couvercle de culasse, ben, c'est beau. Ce que je vais faire, je vais le laisser comme ça pour l'instant, puisqu'on va s'attaquer à la culasse. Pour s'attaquer à la culasse, faut qu'on tombe l'arbre à cam déjà pour commencer. Et ben là, c'est parti. Piston, pommero, fin de compression, déposer le couvercle de culasse, ça c'est fait. À l'aide d'une clé Allen de 5 mm, déposer le tendeur de chaîne de distribution fixé à l'arrière du cylindre. Voilà, il est là, hein, donc c'est lui. Donc on va y aller, clé Allen à 2,5 ici et ici pour l'enlever.
Alors par contre, donc ce tendeur automatique est de type anti-recul, du coup sa tige interne peut donc avancer pour tendre la chaîne, mais il lui est impossible de reculer. Donc si on dessert de quelques filets les vis de fixation du tendeur, ne jamais s'aviser de les rebloquer. Le tendeur doit être totalement déposé et remonté comme expliqué plus loin. Bon, ce que je vais faire pour l'instant, moi du coup, je vais l'enlever tranquillement et je vais le poser à un endroit et plus le toucher jusqu'à ce qu'on le remonte. Allez, c'est parti. La laine de 5. Cool. Voilà. Voilà, j'ai enlevé le tendeur de chaîne de distribution et comme indiqué, je vais pas le toucher. Voilà. Hop. Ici, et je le touche plus. Retirer les vis de fixation du pignon d'arbre à cam après avoir déplié la rondelle frein. Elles sont là et là. Elles sont bloquées par une rondelle ici qu'il faut en fait juste déplier, détoller puis pour la tirer. Allez, c'est parti. Alors dégager le pignon et sortir l'arbre à cam. Alors j'ose pas trop tirer, je vais enlever le patin de la vis de calage de la vis de la courroie de distribution. Alors il faut le mettre en biais pour le sortir. Voilà. Juste remettre par contre la vis. Voilà, comme ça ça sera plus simple pour arriver à dégager le pignon. Voilà. Donc voilà l'arbre à cam. Bon, il a l'air pas mal, hein, je sais pas, de toute façon, en même temps, je sais pas à quoi ça doit ressembler. Donc une fois qu'on a enlevé l'arbre à cam, on va pouvoir tomber la culasse. Donc ce qu'on va faire maintenant, on va desserrer les deux écrous à l'embase du cylindre côté droit pour éviter qu'ils supportent un effort anormal lorsque les fixations de culasse seront desserrées. Donc je sais pas si vous les voyez, c'est ces deux-là, je vais vous les montrer. Hein. Voilà, donc c'est celle-là et celle-là. On va les desserrer toutes les deux pour pas apparemment qu'il y ait trop d'efforts dessus quand j'aurai desserré la culasse. Bon, faut juste les desserrer, hein, faut pas non plus les tomber, donc je vais laisser comme ça c'est bon. Desserrer deux écrous, retirer les deux écrous placés sous l'avant et sous l'arrière de la culasse. Sous l'avant et sous l'arrière, c'est-à-dire qu'en fait ces écrous il y en a un qui est là, vous voyez, juste sous la pipe d'admission, et un qui est ici, juste entre les deux échappements, là, juste sous les échappements. Voilà. Et en dernier, maintenant, on va retirer les 4 vis ici, là, les 4 vis qui tiennent la culasse, en opérant dans un ordre croisé. Donc, on va faire par exemple celle-là en premier, puis celle-là, puis celle-là, puis celle-là. Hein. Bon, on va pas s'emmerder. Voilà, donc là j'ai desserré celle-là, maintenant je peux desserrer celle-là. Et là avec la choc parce que là... T'as vu le couple de serrage, hein, mais putain. Ok. Voilà, donc là on a tout enlevé.
ben, normalement... Alors, je vais enlever cette bougie quand même, parce que ça m'agace. J'ai marre de la voir. Hein. Voilà, et donc là, on doit pouvoir l'enlever. Alors, ils disent qu'il faut taper avec un maillet. Faire gaffe de ne pas péter les ailettes. Attention. Oh, non. Et voilà. Oh putain, la gueule du piston, dis donc. Ok. Bien, mais il est bien crade, hein. Voilà, donc ça y est, on a démonté la culasse, on l'a tombé. Bah, ça s'est fait pas trop mal finalement. Maintenant, on va voir l'étendue des dégâts à l'intérieur. Je sais pas ce que ça peut, je sais pas ce que vous en pensez. Moi, elle m'a l'air bien calaminée quand même, bien noire. Donc, enfin, je sais pas si c'est comment ça qu'on dit, mais ça, elle m'a l'air bien noire en tout cas. Je sais pas ce que ça peut, ce que ça cache, ce que ça fait. Les soupapes ont pas du tout la même gueule. Bon, on verra. De toute façon, on va voir tout ça. Je sais pas encore la prochaine fois si je démonte la culasse, si je finis de démonter la culasse, les soupapes, etc. Ou si on s'attaque au bas moteur. Sinon, bah, d'ici là, n'hésitez pas à mettre des commentaires, à liker et à vous abonner si c'est pas encore fait, bien entendu. On est 200, plus de 200 dans le garage, mais je pense que ça rentre encore. Il y a de la place, même s'il y a un beau bordel. Il y a encore de la place, donc n'hésitez pas, venez, plus on est de fous, plus on rit. D'ici là, je vous dis à bientôt. Ciao, ciao, portez-vous bien. Allez, à bientôt.